Bâ'ân apa sè èkamaksod, yo? Ma' ta' patè nyaman ka kopèng, ko'. 5 mennit cè' ceppet, ko'. Ko' ta' patè ser, jâ. Ongghu ta' ser, jâ, ko', yâ. Ghânèka bânnè abhânta pangajiân jârèya. Nah, teppa' ka bur-lebur neng arèya. Enjâ' mon bâ'ân, Buk. Ella ana' bâ'ân jhâ' ngèdingngaghi. Aro urusanna embu'en, rowa. Ella, ella, Din. Dhâggi' bâ'ân mon la andi' alè anyar. Aro berarti ollèna 5 mennit. Mangkè ta' matè lè kabhâr paghi matè. Bahkan dhâng-kadhâng para rabu bâdâ fotona. Ghulâ ri'-bâri' neng è TikTok, è TikTok nyongngo', "Telah berpulang," jihèr. Dhu arapa orèng rè can ghuru. Jhâ' jihèr wa' lempo, bârâs. Èkabhârraghi matè neng è TikTok. Adhu, ya Allah, can ghulâ. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus sè dhân ghulâ èkèrèmè, bisa sè rabu bân sè ta' rabu, pokok ka'dinto èkèrèmè dhân ghulâ. Kiai Haji Ivan Ubaidillah, Kiai Haji Nailur Ridha, Kiai Haji Fakhri Suyuti, Kiai Abdul Ghafur, Kiai Haji Muzammil, Kiai Ahmad Marzuki, Kiai Hasbullah, Kiai Noval Imam, tor sadhâjâ kiai-kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dhukhran lana wa lil ummah. Sè abdhina molja'aghi Ketua Muslimat Khadijah Al-Kubra, sè samangkèn ka'dinto ampon memasuki milad. Milad keenam iki. Keenam. Sè malar moghâ terrosa istiqomah. Istiqomah tanpa batas. Ta' aromasa lesso. Bân malar moghâ anggotana ta' ngambulna. Iki. Sè molja para suami muslimat. Napa? Selingkuhan muslimat jenenge. Para suami muslimat. Iki, masa salah? Sadhâjâ undangan, hadirin, hadirat rahimakumullah. Dân kaulâ bilâ èmot dâ' ka majlis ta'lim, dân kaulâ pernah mangghi'in sèttong ibarah. Sè cè' pon dân kaulâ sampè' samangkèn ka'ènto ibarah ka'dinto ka dân kaulâ mantep. Tèngghâl panjhennengngan jhâ' atanya sohè ta' sohèna. Kèng mantep ka'dinto. Bi' kaulâ ètolès è ka'dinto. Salasatun yastaghfiru lahumus samawatu wal ardu wal lailu wan naharu wal malaikatu. Nèka, nèka cè' luar biasa. Bâdâ tello' orèng, yastaghfiru lahumus samawatu wal ard. Tello' kalompo' ka'dinto èdu'aaghin sareng langngè' bân bhumè. Èmènta'aghi sapora. Allah, berarti kan luar biasa nèka. Wal lailu wan nahar, èdu'aaghi bân malem bân èdu'aaghi bân sèyang. Allah, mandhâr maso'a kabbhi. Wal malaikatu, èdu'aaghi bân malaèkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Pasèra ka'dinto? Sèttong, al-ulama. Dua, wal muta'allimun. Tello', wal askhiya. Sè partama èngghi ka'dinto ulama, sè morok. Wal muta'allimun, peserta didik, anggota pengajian. Wal askhiya, sè abiayaè. Lengkap, kan? Lengkap. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu bilâ tapangghi bân orèng sè ajhâlân nèng è ghâris sè ka'dinto. Ajhâlân nèng è ghâris sè ka'dinto. Sajâ'èpon mètorot informasi bahwa bâdâ, ada beberapa komponen nèng masyarakat ka'dinto, jâ'èpon insyaallah masyarakatta korèng, masyarakatta ka'dinto insyaallah ma'sumuna minal bala. Bhâkal èpasalamet dâri bâlâi. Padahal pasalamet dâri bâlâi. Sala sèttongnga sè kodhu bâdâ nèng è dhisa ka'dinto adalah orèng alèm ala sabilil huda, sè istiqomah bâdâ è jhâlânna hidayana Allah. Jadi, yang pertama adalah ulama. Sè sekken negghu' èlmona, ngamallaghi èlmona, bilâ tapangghi sareng enga' panèka, ta' langkong nyo'on sapora. Jhâ' ra-sara la nyala. Anapa? Langngè' adu'aaghi, bhumè adu'aaghi, sèyang adu'aaghi, malem adu'aaghi, malaèkat adu'aaghi. Mangkana para rabu ta' kalèro bilâ èsebbhut bahwa luhumul ulama masmumah. Dhâddhi dhâghingnga ulama ka'dinto beracun. Sajân èla-salaèn, pas bâdâ istilah, orèngnga pas èkoca' nolaèn. Maos. Iyâ, ma' ta' nolana para rabu. Jhâ' langngè' adu'aaghin, bhumè adu'aaghin, malem adu'aaghin, sèyang adu'aaghin. Terus kemudian, malaèkat adu'aaghin. Kèng jhâ' pas trapas, pas ngoca', "Berarti ta' osa adu'a nèka, Kè." Berarti ta' osa rit-wiridan mon la èdu'aaghin. Bukan. Mala jâ'èpon dân ghulâ, aponapa langngè' bân bhumè ma' adu'aaghin? Anapa ma' malem bân sèyang ma' adu'aaghin? Anapa malaèkat ka'dinto ma' adu'aaghin? Bisa karna orèng sè èdu'aaghin nèka satu server. Satu frekuensi. Napa frekuensinya? Lebur adzikir. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ istilah dân ghulâ. Torè, kanèserrèn Allah yang sudah membela kita di hadapan para malaikat. Kan lambâ' kan? Malaèkat itu kan, maaf, maaf, ausul ka Allah. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sampè' sapanèka Allah, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Dhâddhi, malaèkat adhâbu, "Ajunan adhâddhiyâghi khalifah è bhumè ka'dinto, manossa ka'dissa'. Ajunan kan onèng kalakowanna manossa èko. Tokang sak-rosak, tokang maghiliyân dârâ, carok bârâ' tèmor, dâjâ lao'. Darah di mana-mana, perang di mana-mana." Kan bhender, ampon. Nèka dâlla solar ongghâ. Pertamina Dex bân Dexlite ongghâ 10.000. Èngghi, mangkana mon samangkèn nèka mon andi' mobil bâk mapan, pas ta' akurban, kodhu todus ka bensinna. Solar nèka mangkèn mon bâk kosong, andi' mobil kadhâ' Fortuner, Fortuner Pajero, 1,5 juta sè ngèssè. 1,5 juta andi' embi'. Dhâddhi mon ta' akorban, patodus ka bensinna. Èngghi, patodus. Karena nèka para rabu, mator enga' panèka kadang kita bukan tidak mampu, karena tidak dibiasakan. Kan biyasana mon neng kalangan kita nèka sè èkatokar bânnè sè akorbana, sè narèma korban polana ta' mèlo. Maso'? Terbukti? Sakalangkong. Berarti sampèyan jujur. Lha, ka'dinto para rabu sè abdhina molja'aghi. Nah, orèng-orèng sè kadhi ka'dinto lebur adzikir. Lebur adzikir, lebur bertasbih. Mangkana Allah adhâbu sapanèka, "Dinah jhâ' ro'-noro', engko' sè tao, bâ'na ta' tao." Lah, karena èbhilâ bân Allah, èngghi torè ghulâ bân sampèyan palebur adzikir, la ta' dus-nodusè ka malaèkat. Palebur bertasbih, palebur adzikir, bân èsèttong server bân malaèkat. Bilâ ampon sèttong frekuensi sareng malaèkat, malaèkat kennal dengan kita, akhirnya kita dibela. Mangkana, tidak berlebihan manakala Syekh Abdul Wahhab Sya'rani adhâbu para rabu, manossa nèka bâdâ yang punya sifat malakiyah. Bânnè malakiyah. Malakiyah. Dhâddhi para rabu andi' sifat kamalaekatan. Anapa? Karena satu server. Sèttong conto, jhâ' bu' ka sambu' mèla panjhennengngan ka'dinto mangghi'in sèttong kèyaè. Èdingngè carèta-carèta ka'dissa'. Andi' kakowadhân pas èkoca' lipat bhumè. Jhâ' parjhâlânan 5 jam, dhâng-kadhâng 2 jam dâpa', sajjhâm dâpa'. Kan sanèka, kan? Dhâng-kadhâng para rabu bâjâna ta' dâpa', pas dâpa'. Enjâ' ta' entar, pas ternyata entar. Jadi pon bâjâna ta' kajâpo', pas ternyata kajâpo'. Tèngghâl jhâ' ghir-ghighir. Pola mè' la sèttong server bân malaèkat. Dhinèng malaèkat ka'dinto lebur bertasbih. Manossa rata-rata ghun neggu' tasbih. Sapajhân alat tasbih dijadikan aksesori, alat aksesori dijadikan tasbih. Mangkèn nèka terbalik nè. Kita langkong. Alat tasbih ka'dinto èghâghâbây aksesori. Conto, mon orèng dâteng dâri Mekkah, ètanya'aghi, "Ta' ollè kaoka, Ji?" Bâdâ èkowa. Mènta'a, Ji, sè okoran sè 33, Ji. Sè 33 bânnè èkawirid, èkaghellâng. Bhender, bhender, bhender. Maso'? Siap. Hajiyân para' pon, ghi. Hajiyân, Pa'? Sènga' ghulâ matoro'a ka sabâgiyân arassa jârâ can orèng. Az-ziarah-ziarah, orèng rabu dâri Mekkah, hindari arasanan orèng sè buru rabu dâri Mekkah. Ampo ta' èkabâris ka Mekkah sènga' pa sampèyan. Conto, bân marè asajârâ ka Malawa. Iyâ, iyâ. Kèng ta' anu, jâ'. Arapa? Mènnya' ta' asli. Anèka bânnè urusan mènnya', abâ' litabarruk kèng ngamrè polana beliau la marè acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi. Polana beliau la marè nèddhâ' tana sè marè ètèddhâ' para nabi. È kamma, ghi? Patawafan. "Ma min nabiyyin illa wa qad hajja." Bân-sabbhân nabi la marè hajji. Molaè dâri Nabi Adam lambâ' la marè atawaf è ka'dissa'. Dhâddhi ghâruwa para rabu, tana sè èlèng-lèngèn ka'dissa', la marè tedda', dhâddhi pas nèddhâ'. Nè tabarruk. La marè acabis ka raudhah, abâ' ampon la marè alaksana'aghi hajji. Ampon awukuf neng Arafah sambi ngis-nangis, èpapanas è Musdalifah, ta' dhuli konè'èn, dâlla potthong. Èngghi, ghulâ onèng hajji konè' kol 12. Orèng la molaè kabbhi la tadâ' orèng, ghuru ghi' apa kèng rajâ dhusa, can. Kèng sala mèkkèr rajâ dhusa, wah. Tapè kan rèya sè kaloter, berarti rajâ dhusa kabbhi. La ta' endâ' sala, dhu, la kongkowan. Marè sapanèka, paghi' tep-kotepna, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Ajunan hadir, tabarruk. Kèng ngamrè barokah. Apa polè, wa, ghun bhârâng nè'-kènè'. Bâdâ sè lucu polè. Zam-Zam ta' asli, jâ. Iyâ, mon pas ngala' aslina, dimma? Mon pas sè asajârâ rèng sèbu ghâruwa. Ngala' dimma? Bâdâ sè lucu polè. Entar bâ'na sajârâ ka Matemor. Iyâ, iyâ. Adâ' roma. Ta' apal ka du'ana, jâ. La. Wa' la towat. Berarti bâdâ. Adhu. Ambuwi, ambuwi. Ambuwi. Èngghi. Tèngghâl sadhâjâ mandhâr tekka hajhât. Tekka hajhât ka Mekkah Madinah. Èngghi. Ghulâ pernah andi' jemaah binè' du'ana ghun Rabbana atina. Kèng sèdhâ ampon. Sèdhâ. Sèdhâ. Jhi Makkiyah nyamana. Ghulâ mator, ma' mondhut sè pandâ', Bu Ji. Tèngghâl, ra, mon pas bâdâ orèng sè sajârâ ka ghulâ pas ngoca' pandâ' ghâllu, la pas ngoca' ghulâ, mon korang lanjhâng mangkat dhibi'. Ma' sèpa' rè can ghulâ. Maso' akal bhender ghi. La, la ta' nyombhâng bâgi kabbhi bâdâ. Conto, dhâddhi alat wiridan èpadhâddhi aksesori. Bâdâ aksesori èghâbây wiridan. Conto napa? Konter. Dhâddhi, tet, tet, tet. Panjhennengngan mènabi ka pesawat, pas bâdâ pramugari, neggu' ngakassa, ghuru bânnè awirid, ghuru mètong panompang. Kassa' jhât alat hitung secara umum bânnè ngangghuy wiridan kassa'. Kèng bi' ghulâ bân panjhennengngan pangobângè èghâbây alat wirid. Lambâ' sè kona kan bâdâ bungkol, lo. Rajâ kan? Èngghi, bungkol rajâ. Bessè, berrâ', matotthong, mathokanton. Mangkèn alhamdulillah dengan segala macam ampon. Bâdâ sè enga' sello', bâdâ sè enga' anu, macem-macem. Alhamdulillah. Tèngghâl angghuy ghânèka. Yâ mon polana bâdâ sè adhâbu ulama, yâ pon palèng otamana tasbih ka'dinto sè kaju èkowa. Anapa, can? Polana kaju nèka bân baca tasbih, orèng ka'dinto mon maca berarti ghânèka satu frekuensi bân kajuna. Ca'na sanèka. Iyâ, sè pentèng la awirid. Mon ta' andi' empèyan sengka, nèka. Jhâ' ghulâ bân empèyan lè berri' tasbih. Nèka, lè berri' tasbih. Bâdâ kadhâng orèng awirid sampè' 1000 ngangghuy nèkana, dhâri biyasana. Oh, nèka. Mangkana tanang nèka hebat, nè, tanang nèka. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu tanang jhâ' angghuy bân-sarombân. Nèka lagghu' sè bhâkal laporna. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Nèka sè alaporna lagghu'. Colo' ètotop, èkancèng. Sret, kancèng, tanang sè abhânta. Nah, mangkèn ta' rèng rip-mirip akhèrat. Colo' ta' patè abhânta, kèng ghârighi'. Arasanan orèng ngangghuy ghârighi'. Namoy entar ka romana orèng polana ta' èangka'è napa, ta' rèng pas WA ka kancana. Tolos live. Mangkana neng bab fikih ka'dissa', al-kitabah ka'dinto ahadul lisanaini, ngghi, ngghi. Dhâddhi, al-kitabah ka'dinto ahadul lisanaini. Dhâddhi, tolèsan ka'dinto salah satu dari dua lisan. Mangkana, ka'dissa' neng isyarana Sulamut Taufik, Is'adur Rafiq, orèng sè abhânta'an orèng, aghibâ orèng ngangghuy lisan, dhusa. Maka orèng sè aghibâ orèng ngangghuy tolèsan jhughân samè. HP nèka mangkèn para rabu luar biasa pengaruhnya. Kèng jhâ' jhi'-bâjhi' ka HP. Jhâ' jhi'-bâjhi'. HP nèka padâ bân tabu nembi', padâ bân tabun sapè. Tabu nembi' panèka bân sapè ka'dissa' bâdâ calètthongnga. Bâdâ dârâna. Kèng ta' langkong jhâ' ngoca'è ghânèka malolo. Neng tabun sapè bâdâ susuna. Dhâddhi neng HP sapanèka jhughân bâdâ calètthongnga. Bâdâ dârâna. Tapè ternyata min baini farsin wa damin labanan khalisan saighan lisyaribin. Bâdâ susuna. Empèyan jhâ' ngoca'è TikTok. Sènga' è TikTok bânnya' siaran langsung ngajhi kètab. Susu, susu. Susu. Ghulâ segghut ngajhi neng è TikTok. Bânnè morok ngajhi, ngajhi ka kèyaè. È TikTok ka'dissa' siaran langsung ngajhi ghulâ. Senneng, kadhâng kèyaè Jhâbâ, kèyaè Madhurâ. Ini sambi ngajhi. Orè susu, susu. Mon sè calètthong, èngghi kan la onèng dhibi' sampèyan. Èngghi kan bânnya' calètthongnga. Dârâ, bânnya'. Neng makè TikTok dârâ, bânnya'. Sampai merendahkan harga diri orang, membuat fitnah-fitnah. Bahkan kadhâng neng è TikTok ka'dinto ghellânon, ghellânon, ghellânon. Orèng ta' matè kabârâ matè. Ghulâ enga' ka dhâbuna pidatona Ustaz Abdus Somad ghibâ lambâ'. Dâ' remma, can. Koran di Mesir itu yang bisa dipercaya hanya halaman terakhir, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Itu yang perlu dipercaya itu. Mon laènna kadhâng ghi' hoak itu. Dhâbuèpon beliau, samangkèn makè innalillahi la bâk hoak. Makè ta' matè lè kabârâ makè matè. Bahkan dhâng-kadhâng para rabu bâdâ fotona. Ghulâ ri'-bâri' neng è TikTok, è TikTok nyongngo', "Telah berpulang," jèhèr. Dhu arapa orèng rè, can. Jhâ' jèhèr wa' lempo, bârâs. Èkabhârraghi matè neng è TikTok. Adhu, ya Allah, can ghulâ, na. Ghulâ kèr-pèkkèr, "Dârâ rèya, dârâ rè, can ghulâ, na." Arèya, rèya afitna'an orèng jhâ' pon dhân ghulâ, na. Nèka para rabu. Calètthong bâdâ, tapè ghellânon. Jhâ' bâjhi' ka HP, jhâ' bâjhi' ka TikTok, karena bâdâ susuna. Sanèka la. Ya, karè mèlè. Mandiyâ calètthong. Ngakana calètthong, ngakan dârâ apa adhâ'ârâ susu? Dhâ'âr susuna saos. Kan Al-Qur'an ngènè, "Wa inna lakum fil an'ami la'ibrah." Kan sini kan? "Nusqikum mimma fi butunihi min baini farsin wa damin labanan khalisan." Lagi, "Saigan lisyaribin." Ghâghâ nè. Dhâddhi neng binatang ternak jârèya bâ'na jârèya èberri' pelajaran, nèko dhâbuna Allah. Èberri' pelajaran. Engko' jârèya aberri' ngènom ka bâ'na jârèya min baini farsin wa damin labanan khalisan saigan lisyaribin. Jârèya bâdâ susu, sedap jârèya. Sapa sè ta' endâ' ka susu? Dâri susu embi' bân susuna sapè. Kèng apes sapè. Apes sapè. Susuna sapè èako beruang. Wah, mangkèn bâ dhâddhi susu beruang, padahal susuna sapè ghâruwa. Kèng la neng-neng sapè. Ngoca' la torot makè ko-ako kowa. Jadi ternyata makè kèbân ngakowan kèya bâdâ ghun orèng mon. Pelajaran ghi, ya. Mangkana jhâ' bhunten ghulâ, aponapa wahyu pertama sè toron dâ' ka Nabi Muhammad ma' tadâ' maf'ul bih nèko? Iqra, bacalah. Napa sè èbâca? Lè nèka perpustakaan alam nèka soro bâca. Kejadian-kejadian, kekinian-kekinian, kèto bâca. Karena di situ pasti ada hikmah, di situ pasti ada pelajaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, ibu-ibu, terutama empèyan. Ta' langkong, lakè'an nèko ngampong. Ghulâ matora ka binè'an, ghulâ matora. Bhâghus ta' bhâghus na'-kana' nèka kabbhi nèka seragam-seragam nè. Dâri panjhennengngan, Bu. Karena panjhennengngan ka'dinto al-ummu al-madrasatul ula. Embu' nèka madrasah sè partama. Pahebaddhi Mathla'ul Ulum. Pahebaddhi ampon, pahebaddhi ampon. Pondhuk Al-Is'af kalabâ'ân, war-kalowarna lem-alem, tapè mon èrosak bân embu'na, lobâr. Wassalam. Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu. Dâ' remma bangunan mon terro dhuliyâ marè. Jhâ' rèng bâ'na sè abângon, rèng laèn sè marosak. Bhender? Bu, ghulâ tanya ka sampèyan. Bâjujur, ghi? Ghulâ mon jujur, ghi' ta' ambuwâ. Yâ, mon ta' jujur, molèya ghulâ. Ghulâ tanya ka sampèyan. Mon la para' notobhân liburan pesantren, bâdâ'â bu'-embu' dâri ka'dinto è Tambuko pas ngoca' sanèka. Ana'na la molèya korang samènggu HP-na cas. Bâdâ? Yâ ana'na la. Bulân Rebbâ yâ la para', la para' molèya. HP-na cas. Bâdâ? Bapa'na pas ngoca', "Pakètta bâdâ." Yâ. Betul? Sip. Lebur ghulâ mon jujur. Adâ'. Dâpa' ka roma, èpadâ' lakon kènè', mager. Malas gerak. Bâdâ sala sèttong profesor neng universitas negeri Islam, Islam negeri, è kamma. IAIN Mekkasân nèka. Bâkto profesor panèka memberikan presentasi, dâ' remma can. Smartphone, telpon pintar ka'dinto ca'èpon, ka'dinto akan mengalihkan generasi yang aktif bergerak kepada malas bergerak. Dhâddhi rèng lambâ' nèka kan aktif bergerak. Mon rèng lambâ' nèka prinsippâ, "Alako, Cong, mon terro andi'â pèssè, jhâ' lè tèdung malolo." Bhender ghi, Pak, ghi? Pello konèng, na'. Dâ' remma dhâbuna Imam Syafi'i, "Wansab fa inna ladzdzal aisy fin nasabi." Mara pakalowar bân tenagana, berletih-letihlah, berpayah-payahlah, karena sè nyaman rè marèna paya. "Fa idza faraghta fansab." Mon la faraghta, fansab polè. Marè faraghta, fansab polè. Mon la marè, lako polè, lako polè, gerak lagi, palesso polè. Mangkana mon ghulâ bân sampèyan mangkèn gara-gara HP, semua dimudahkan, akhirnya apa yang terjadi? Sengka sè alakowa. Bânnya' mangkèn nè generasi ècapo' panyakèt, terro soghi kèng sengka sè alakowa. Akhirnya ditipu. Ditipu apa? Ditipu macem-macem. Nèka sampèyan mon nyabâ' modal ka ka'dinto ta' osa alako, bân bulân bhâkal ollè hasèl sanèka. È dimma nemmo? La nyabâ' modal. Ollè sabulân ta' rèng èberri' hasèl. La jân rajâ nyabâ'. Jân rajâ, jân rajâ. Èlang, pas. La ta' ètemmo jâ' bâdâ dimma. Èngghi, kan? Yâ, jâ' rèng-nyarèng Madhurâ lambâ' nabâng butèr maèlang tompeng. Dhu jâ' lèman nyaman atanè, alhamdulillah, lakè binè ampon la kor-akor, ana' mondhuk è dhuk-pondhuk pesantren è ka'dinto, alhamdulillah, la pernah, la pèlak maos kètab, bâdâ sampè' dâlâ apal Qur'an. Nyarè sè rajâ'ân, yâ pas sal-sal jârèya. Sè binè' pas WA. Terraghi ko' ka roma. Mon pas dâ' iyâ mon, adâ' rosak, salbut. Sala salbut, ana'na salbut kèya pèkkèrra, makè apalna èlang. Sangko' ta' kèsèt ngara hapalan ghâllu. Wah, kèsèt kassa' bânnè pas cè' cèkka'an. Buktèna panjhennengngan. Panjhennengngan dhimèn ghi' nèng è pondhuk sè pondhuk-pondhuk ènto. Kan cekka'. Mangkèn ghârâ-ghârâ ètambu bânnya' urusan kaluwarga. Apa? Ser-nasser èlang. Iyâ, bân enga' lambâ' ghi' bâdâna almarhum Ki Habib pernah nerrangaghi rèya. Iyâ, enga' ko', enga'. Sè èkaènga'è jhâ' Ki Habib almarhum rahmatullah alaih pernah adhâbu, "Apa yâ èssèna?" "Ta' jârèya, apa la yâ?" Dhâddhi ghun enga' jhâ' pernah adhâbu. Bhender, bhender ghi. Ghulâ polana ma' abhânta orèng, ghulâ. Sakanca'an kan sakadhâng nelpon. "Yâ, Kè', èko. Apa?" Bân èmot lambâ' Kè Dul Wafi ghi' morok tafsir dhâbu rèya. "Oh iyâ, èko. Apa, Cang?" "Ghu tao, iyâ." Ana' pèkkèr, salbut, yâ. Salbut. Otang. Pacerdas sè lakè' mon la kadhung èserrangap sè binè'. Èlang satengnga kètab. Ala, ala. Dina makè ta' wali. Can kabhâr can mon sabbhâr èca'-koca'è wali. Dina makè ta' wali. Wali murid bhâi. Kan kalimat kan kèng bhâr-nyabbhâr Imam Ghazali, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Sabbhâr èkoca'è lèsanna orèng binè', mimma yumtahanu bihil auliya. Ajâriyâ tamaso' ujina para walina Allah. Sia. Iyâ. Mon la pas tè-potè ollè. Sè ghir-ghir dina makè ta' wali. Dina makè ta' wali. Wali santri bhâi. Wali nikah bhâi. Uru, berrâ', berrâ'. Tarè kaulâ tanya ka sampèyan. Jawab, ghi. Mon na'-kana' mondhuk è pesantren, pas embu'na ngoca', "Pa' ambu." Sè lakè' pas ngoca', "Ella," èko. Ambu ta' ambu? Ambu. Mon sè lakè' ngoca', "Pa' ambu," sè binè' pas ngoca', "Jhâ', aku ta' setuju." Ambu? Ta' ambu. Kan lakè'an mon ngèrèm ghuru ta' noro' ka dâlem. Aroko' neng parkiran. Lebbi kopi. Anapa? Sengka sè ngèdingngaghi. Jhâ' ko'-nyalko' pagghun sala. Dhâddhi la roko'. Maso' akal, kok. Ma' ta' maso' akal, Ka', jhâ' la dhâ-padâ. Roko'. Akhèr sè binè' kalowar ka parkiran. Wah, ana'na. Arapa, èko? Acara ajaib, ro. Arapa? Ta' pernah, can. Ustadz bengis, kok. Wah, ghellâ' bâdâ sè pangalaman, yâ. Ustadzana bengis, can. Wah, nangès malolo. Ngaghâ' tèdungnga, can, pangapallaghi kètab, can. Wah, bengis, wah. Polana pamanjheng, can, èko. Can sè lakè', iyâ, bâ' arapa? Ai, wah. La, pa' ambu, mayu, pa' ambu, pa' ambu. Di sè lakè', bâ, tèmbhâng èkaranya bân sè binè'. Ngoca' sè lakè', iyâ, apa can kakè la, èko. Mon sapanèka, mon, Pa', sè pas lakè' pangoca', "Ella arapa? Ajâriyâ mon pas dhâddhi ta' andi' èlmo pas dâ' remma." Mon sè binè' pangoca', "Mon ta' kèng bâ'na sè mondhughâ." Oh, apa? Jhâ' pas ajâwâb, "Iyâ, iyâ, ko' mondhughâ, iyâ." Aghighiri polè. Ghulâ mator nganèka polana acaran muslimatan. Pola ro pola. Marè molè, marè ma' iyâ ongghu, yâ. Dhâddhi tang tèngka rèng-arèyan. La kadinna tang lakè molè dina makè ta' wali. Yah. Nèser wae, Pak. Sia. Wah. Sè sossa marèna. Cocok kok kakè Musleh. Arapa? Tang lakè pawali ya bi' kowe. Allah. Lakè'an pas ngoca', "Duh, ta' nèng onjhâng polè," ro jârèya. Ya, wah, binè'an nas-panas sè adâ' kok pelengngen nèko. Ya, wes, lanjut. Nomor 2, wal muta'allimun. Orèng-orèng sè ngajhi. Orèng sè embiyan nèka. Sè muslimatan kanto nèka. Mon bâdâ pangajiân ta' langkong, paistiqomah, ta' osa abâs-abâs sapa sè morok. Èlè-pèlè. Mon rèya sè morok, kompak. Mon rèya sè ta' morok, kompak. Wah, tèndung kabbhi. Sala molè bâ ngoca', "Dâremma muslimatan ghi' bro?" "Tao, ta' loco." Yah. Mon loco mèyan ghâruwa bânnè pangajiân, ludruk. Essèna sè pentèng. Jhâ' lè-pèlèyan bu' nyaè, jhâ' lè-pèlèyan kèyaè. Ghâruwa dalilla dâri Al-Qur'an. Al-Qur'an sèttong, adâ' Al-Qur'an duwâ', adâ'. Ghâruwa murni, ghâruwa. Tidak ada tahrif, tidak ada tabdil. Tidak ada ziyadah, adâ' ètambâi huruf, adâ'. Èlang, èobâ-obâ, adâ'. Tidak diselewengkan, pemain, adâ'. Asli Qur'an itu. Asli, asli. Bânnè ghun sin, shad. Asli. Sènga' mon kètab luar agama kita, ghâruwa pon bânnya' itu. Tabdil, tahrif. Itu banyak sudah. Macem-macem ghâruwa. Qur'an nèka sè lama, nèka sè baru, ma' padâ lama baruna. Dhu jhâ' sè adhâbu Allah lambâ', nabina ghi' sè lambâ'. Mon baru tarèngan berarti bâdâ nabi sè anyar. Mon kita ndak ada itu. Jhâ' lè-pèlèyan, jhâ'. Hadis padâ dâri Nabi Muhammad, qaul ulama padâ dâri kètabbhâ. Ampon, la ngèrèngaghi. La sanèka makè ta' ngartè, ro, Bu'. La dângan, sè ètanya'aghi, "Bân ngartè ghellâ'?" "Ta' tao." Boh, dâ' masalah. Tèka' sanèka ghânjhârânna dâ-padâ, can. Sè morok bân sè ngajhi, syarikani fil ajri, kok. Dâ-padâ, can, ghânjhârânna. Anapa? Karna sè morok ta' kèra bisa morok mon dâ' sè ngajhi. Dhâddhi, empèyan sakalangkong empèyan hadir mangkèn panèka, kompak sampak bâ' mangkèn panèka. Wuh, ya. Mon tadâ' empèyan, ghulâ bânnè morok nyam-ngaranyam. Ghilâ ghulâ. Ai, ma' la pola. Masa' bâ ghulâ bâ ngoca', "Sè molja para terpal." Apa? Ampon. Kalangkong, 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 ngghi. Kalangkong, Bu', kalangkong, ngghi. Ghulâ jhâu entar ka kanto, alhamdulillah, pas sampèyan kompak sampak nga' nèka. Ta' èkarassa nè. Ta' èkarassa. Ya, empèyan onèng jhâ' ghulâ la pidato ollè bârâmpa mennit? Can sampèyan ollè bârâmpa mennit? Sapa ngoca' 2 mennit jârèya kan? Ollè nya' pèpè la kentha' ghi' 2 mennit. Ollè bârâmpa mennit la? Ollè 38 ampon, bârâmpa polo mennit? Ah, ta' la, kok. Biasa kan perasaan merubah keadaan. Bhender, bhender, bhender. Coba empèyan mon parappa'na bhunga, jhâ' makè dâ' orèng mèsem. Bilâ? Ngennèng arèsan doang. Sala dâpa' ka roma, bi' sè lakè' wah ngoca', "Arapa bân lè ma' mèsem malolo, Lè'?" "Ngennèng arèsan, Ka'." "Ngennèng bârâmpa?" "50 juta, èko." Apa ma' dâlla' towa dâ' iyâ, Bu'? "50 juta, Ka', èko." Pangoca' sè lakè', "Jhâ' ngabhunga, otangnga 100." Dâri ghellâ' sè mèsem-mèsem, ro, ngomorongo' polè. Dhu, tompes rè marèn rè. Tapè ghulâ, mon sabinè pangoca', "Nèka, Ka', lè ta' jâ-rajâ otang sè 50 kabâjâr." Empèyan nèka ta' langkong nyo'on sapora. Sè noro' kolom sholawat nariya'an, sè bâca'anna 4444 ghâruwa, èngghi? Ghâruwa èsto bânnè kèng ta' tekka hajhât majâr otang. Bânnè ta' tekka hajhât, sampèyan ngènè. Kèng bilâ andi' ta' èkabâjâr. Positif? Ongghuwân? Sanètaghi sè andi' otang, pabhengngisan bân sè nagi. Ma' bâdâ para rabu acabis ka kèyaè, cabis pamator kèyaè, nyo'on sabungan du'a barokah. Ana apa? Nagi otang iku. Nagi otang dâri ngètèk acabis ka kèyaè, kan bâjâna sè andi' otang. Mellè ta' ghighir bân sè maotang. Sè maotang sè mènta du'a. Anapa? Sè andi' otang bengngis. Dhâddhi empèyan nèka bânnè kèng ta' kowat majâr, kèng ta' la, la, iyâ bhâi la. Padâna nèka, perasaan merubah keadaan nèka. Ta' langkong. Sampèyan andi' pottra tello'. Mondhuk nèng è pondhuk pesantren, pas akhlak kan dhâddhi akhlak luar biasa. Sampèyan sè kadhâ'ârâ cokop, bânnè korang, cokop. Cokop. Tapè ngabâs ana' sè akhlakka luar biasa. Bilâ adzan, "Hayya 'alas shalah," langsung ka masjid. Allah, bahkan ghânèka sè tokang adzana ana'na empèyan. Bahkan sè ngimami masjid ana'na empèyan. Tello', nèng. Sampèyan bân kaulâ dhâ'ârna ghun cokop. Tapi terasa memiliki dunia beserta isinya. Tapè pabânnya'è pèssèna. Èman mon 4 M, 5 M, 8 M. Tapè ternyata pottrana ka'dinto masakkat, èlang sè 8 M. Betul? Napa polè urusan dhunnya ka'dinto para tarètan? Maaf, urusan ana' ka'dinto para tarètan, mataselleman rèng towa. "Idza tazawwajar rajulu faqad raqibal bahra." Bilâ orèng lakè' la marè akabin, ghâruwa berarti la nompa' parao nèng è tasè'. Aponapa mè' sareng ulama odi' nèng è dhunnya nèka diibaratkan tasè'? Karna tasè' ka'dinto ongghâ kadhâng rajâ omba'an, kadhâng tennang, kadhâng songsot adâ' aèngnga sakalè, pas kandhâs. Betul? Dhunnya sapanèka kèya, kadhung lancar, santa' padâ bân omba', kadhung nang-tennang pamasoghân la ghun-pagghun, kadhung tadâ' èpondhut bân Allah. Itu. Lah, "Wa idza wulida lahu," mon la andi' ana' orèng sè akabin ghânèka, la andi' ana', "faqad ghariqa," berarti ghânèka la tasellem. Orèng mon andi' ana' padâ bân rèng tasellem è tasè'. Dâ' remma rèng tasellem nèng tasè'? Sek-sek nèng mon urusan ana' nè. Karna mon urusan ana' nè ta' toman husnudzon, rata-rata suudzon. Conto, ta' langkong, panjhennengngan parappa'na èsaè ghi-lèngghiyân bâdâ è compo', pas bâdâ telpon, jhâ' pottrana tabra'an bâdâ è cèn-lècèn. Sè bâdâ nèng è pèkkèr nèka, "Huh, matè." Bânnè, jhâ' salamet, ta' kèra langsung, "Duh, matè." Èko, suudzon langsung. Sandheppa'aghi cèn-lècèn ta' rèng ko'-roko'an, pottrana. Dhinèng abâ' la pèra' kaloppa'anna sè asarongna. Jhâ' ghellâ' binèyan. Empèyan jhât bur-lebburna rèng nyessa'an sarong. Bukan tokang sessa'na. Dhâddhi sana ngoca', pangoca' sapanèka. Pas ana'na sana dâpa' ka cèn-lècèn, ana' pangoca', "Apa, Pa', ma' ru-kaburu, Pa'?" Jhâ' remma, jhâ' ko' ghun tapalèco', kowa. Dhâddhi mon ka ana' nèka, suudzon. Coba empèyan pottrana songkan, panas, dâ' remma embun. Panik kan? "Duh, arapa yâ? Ta' toron rèya. Apa tipes yâ? Apa bâ'na rèng kita ètemmo jhâ' dâ' remma." Dhâddhi mon urusan ana' maseksek. Padahal dhâddhi orèng towa nèka ta' marè. Marè ana' la ngallè kakompoy. Sella kakompoy, sayangnga jhân santa'. Dhâri sakèng santa'an ètemmo bâ bân pottrana. Akhèrra, andi' pottra èpatoro' ka embana. Ah, bâdâ. Patoro' kambana. Ana'na marantau. Ngandung polè. Enjâ' mbah, èpatoro' polè. Tapè jhâ' emba nè, ta' aromasa rogi, emba ta' aromasa berrâ', malèng abâs entar ka sakola'an, kompoy ètèngtèng nè sambi, alhamdulillah ètonton. Mellè pentol, Pak? Iyâ. Ana'na ta' akèrèman sakalè, jhâ'. Yâ. Pagghun atanya ana'na dâri Jakarta. "Bârâs, Bu?" Èko. "Iyâ, bârâs," èko. "Ana' bârâs, Bu?" "Iyâ," èko. "Bâ' è dâlem rowa dâ' remma la, Bu?" "Imtihanan," èko. "Iyâ," èko. "Bilâ, Bu?" "Ollè 2 arè la." La ta' tao jhâ' imtihanan. Dhâddhi ta' akèrèm jhâ' sangona bârâmpa. Jhâ' iyurna bârâmpa, padahal sangona morèd mon la imtihanan berlipat ganda. Ta' kèra cokop mon ghun 10.000. Ta' cokop, kan? Mon 50 cokop. Pokok, ya Allah, korang. Korang. Yâ, jhâ' rèng toko mangkèn nèka bânnè neng-enneng. Toko nabâng orèng. Kajhâ' mon imtihan rèng awal-juwal cè' bânnya'an, pentol, sempol. Bhender, bhender, ghi? Iyâ, ta' osa atowat, wae lowar bânnya'. Ghulâ ghi' buru, "Bhu, ma' bânnya' rèng wal-juwal, can ghulâ." Ghâruwa, tokona la ètabângngaghi. Mangkèn nèka mon masalah nèka, ma' ta' jhântara apasa. Ta' langkong, jhâ' abâlânjhâ mangkèn dâri nèka. La temmo atowat è tanèyan, "Paket!" Sè lakè' wa kalowar, "Ngèt-kèt!" Padahal sè èbelli belum tanto èangghuy, kadhâng èpo'-tompo'. Bhender? Aduh. Sè la ètegghur bân sè lakè', "Arè ma' ghun èpo'-tompo', saporana, Ka', kèng tapècè'," èko. Sè lakè' pas cermet, pas abinè polè. Pas ètemmo bân sè binè', "Bân abinè polè?" "Saporana, Lè', kèng takabin," èko. Kan, padâ anu, padâ ta' patè sengaja. Iyâ, jhâ' rèng paket can kèng tapècè', èko. Dhâddhi makè sè lakè' kèng takabin. Allah, awas, ta' langkong jhâ' ghâbây dalil, kè. Can Kè Musleh takabin, èko dhâggi'. Ghulâ sè èkorban bân binè'an dhâggi'. Oh, mangkèn nganu, Bu, kojhâ' biaya mangkèn. Pas jhân ongghâ mangkèn, plastik ongghâ, apa ongghâ, Bu, kabbhi. Kèng dhâbuna ghuru dân kaulâ, "Mon bâdâ bhârâng ghâ-ongghâ, sampèyan ta' ollè sossa, tapè pènta bhâi ka Allah, dâri pakowadhâ." Nah, dâri pamampowa. Amin. Jhâ' nèka makè ongghâ, tadâ' mobil èsothok nè. Bânnè pas èberri' jhârân, yâ, adâ'. Tan pagghun èssè'è mon la tadâ'. Èngghi, kan? Dâri palancar rejekkèna, Bu. Enjâ' pas terapas. Sampèyan toman ngèdhing penelitian orèng Jepang, anapa wanita Indonesia jhâ' pon ko' boros? Karena kalau berangkat ke pasar mau beli sesuatu tidak terencana. Mon è lowar terencana, jhâ' napa'an sè èbelli, ghuru bâdâ lissa. Dhâddhi mon malè bellè, contrèng, malè bellè, contrèng. Coba mon rè ka'dinto. Pas neggu' pèssè, berangkat ka pasar. Lebur, ma' lebur, mellè. Wah, ngoca', "Ma' cora' padâ ko' arèya sè sarè ko', Ka'." Mellè, tompes. Lah, napa? Mon disiplin. Marè mellè, cetat, cetat, cetat. Adâ' la, molè. Sesuai pon pengeluaran. Sanèka ca'an. Yâ tao, kèng cora' iyâ. Mangkana ta' langkong nyo'on sapora, ghulâ matora, He, anggota muslimatan. Mandhâr sampèyan parèng dhâddhi orèng sè istiqomah. Èngghi? Sènga' mon terro istiqomah, paniyat ngajhi ongghu, jhâ' kèng niyat napa. Mon sampèyan kèng niyat napa, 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 ghânèka pon ta' tekka hajhât ambu, Pak. Jhâ' tokaran, jhâ' tokaran. Mon ghun ta' nyapa ghâro, dhu, jhâ' la binè'an la biyasa. Ta' nyapa. Nè, entar, entar. Jhâ' ambu mon ta' ghâlâ èpaambu bân Allah. Mon la èpaambu bân Allah, jhâ' entar. Kènèserrè kèyaè. Yâ, mon la matè ghâro kèya entar. Tanèng padin-dhâdin ngajhiyâ. Nya, lambâ' ghi', lambâ' ghi' odi' ta' patè ngajhi. San la dhâddhi din-dhâdin ngajhiyâ. Sapa sè narèma? Padâ bân sè ghulâ bân sampèyan lambâ' ghi' ngodâna. La nèka dhi'-adhi'. Nèka santrè ghi. Dhi', torè, dingngaghi bhânten Musleh. Santrè nèka mon ghi' bâdâ nèng è pondhuk, nèka è dâlem pèkkèranna terro ambuwâ. Bhender? Nah, tarènga ongghu. Kèng, torè, Nyè, ngabâs ka ko, Nyè. Apa ko' cè' jhubâ'na ma' ta' endâ' ngabâs, yâ? Kèng, Nyè, dingngaghi, Nyè. Kèng ghu'-lagghu' sampèyan mon ambu la alakè, ghâru terro mondhuka polè. Bâpa nèka sè lastarè mondhuk panèka, jhâ' sakèng èbâghi mondhuka polè, kèng sèra sè narèma? Bâ makè absen salbut. Pa' Dulla èko, ta' maso' èko, dâ' emma, ngarè'. Mangkana empèyan, Lè', bin Nyai, empèyan nèka, Mbak, empèyan nèka pong-pong ghi' ta' abhâkalan, ghi' ta' empon apa bhâjheng, mandhâr ollè èlmo manfaat, mandhâr ollè èlmo barokah. Polana bilâ molè empèyan san la kadhungan lakè, wah, ding-ding-ding, wah. Dâ' remma sè ngajhi mon kadhâriyâ. Nèka mon la ta' pa'-sèpa' makè morojâ'â tadâ'. Ah, mon la ding-ding-ding dâi. Ana' nangès capo' sabân, sabân tangès, Allah, eppa' ngèddhâ. Bhender jârèya, Pak. Makè ana'na sè bâji' rowa èajhâk atokar bân lakèna. Pangoca', "Wabâs, mon eppan." Soro aghâbây padâ bân ap-sa'ap. Soro ngemban ta' ngemban. Ana' ghi' bâji' èajhâk atokar bân eppan. Mangkana sampèyan ta' langkong, pabhâjheng, pabhâjheng, èman, èman, èman. Mon bâdâ rèng mènta, dâ' remma, yâ? Yâ, pacan eppa'. Kèng ngoca' kapan? Mon ètarèma, Pa'. Mon ètarèma, yâ atorè. Kèng kodhu sanggup, Pa', adhânte'. Yâ. Kè'-lakè'an, jhâ' nget-nengnget. San la mènta pangoca'. Sanapa taon bhâi èdhânte'a? Pèya. Ollè sataon pangoca', ma' acora' rajâ'â pètenna massè. Siya. Adhu, lemmerrèya. Cora' rajâ pètenna èko. Maksodda dâ' remma èko. Apa kabin bhâi? Adhu. La kabin. La kabin. Lekkas nèng jhâ' ghi' ngodâ. Mandung, Pak. Yâ, Pak, jârèya, Pak. Ading, ding, ding. Èlmo ghi' ta' antes. Dinah, Lè'. Ngajhi ghâllu. Ghi, ghi, bhender, ghi. Ah, dâr alèma. Dâr barokah èlmona. Kè'-lakè'an. Mon lakè. Adhu. Soro aroko'. Lesso. Ajrukko aroko'. Ya Allah, enga' nang-konang. Soro ngajhi buru. La maèlang ngono lho. Duh, la. Duh, jhâ' jeddhing ngèddhâ. Ngèddhâ, aro, aghellâ'ân mon santrè lakè'. Jhâ' engko' ya' pangajiân dâp-dâssa. Santrè lakè' dâp-dâssa. Ngajhi apa, ro? Adhu! Majâr aèng arèng ta' kabeccè'an. La haula wala quwwata illa billah. Mon bâdâ du'uman nasè' nèka. Lesso. Bâjâna sè lakèna palèng. Sè binè' malè, san andi' binè' dhâggi' malè bisa dhâddhi imam. Imam roko'. È compo' bi' abdhina ta' èbâghi aroko', kan? È compo'. Sampè' aliyah. Mon marè aliyah, ya atorè aroko', bân abdhina. Alhamdulillah, Ka', bânnya' sè buru. Bânnya' sè buru. Lo bâdâ ètemmo è talon. Ya sabâr, oh, ya tegghâl. La temmo ngampar lama. Adâ' ègundul bân kaamanan. La temmo sobbhu la manjheng, panas-panas ètoron. Tanya'aghi bân. Ma' bânnya' kana'. Sè gundul ya. Apa pelangganna? Aroko'. Waduh, jhâ' mon lakè'an. La haula wala quwwata illa billah. Soro ngapallaghi cè' namper. Ya Allah, paghi' èkèrèm bân eppa'na kèng la, nah. Èkèrèm roko'. Èmellèyaghi roko' sè 10.000. Ya, jhâlân na'-kana' mondhuk, sè pentèng ngokos. Makè èberri'na sè ngangghuy dulubâng napa, ghuru? Ghuru landa, ghuru. Masya Allah. Pabhâjheng bhindhârâ. La, aghellâ' malolo. Embiyan nèka makè ta' langkong. Mowan nèka ta' nèng ghâbây okoran. Embiyan mon alèm makè mowanna ta' patè ghântheng. Ghântheng ka binè'an. Ya. Sè sossa pas jhubâ' pas ta' andi' èlmo, ya. Sapa, Pak? Kodhu dhâddhi sultan ghulâ ghu. San soghi makè la jhubâ', apa? Aku padamu. Wah! Ya, jhâ' ghellâ' padâ kabbhi. Sè ta' lebur ka pèssè. Dhu jhâ' bâ'-abâ'ân dhâri lebur ka pèssè, mon ngajhi Qur'an rowa. Ennona obâ ketta'. Ebbâ' obâ ka iyâ, la kacangka. Tapè mon ka pèssè, roma ètemmo jhâ' 50, jhâ' 100. Ma' ta' osa kacamataan. Padâ. Padâ. Berarti padâ. Coba embiyan mon lè-mellè. Mon lè-mellè coba. Mon soso' korang èkonè' ta' èkonè'? Wuh, sempa' banget. Mon soso' lebbi? Siah. Ma' ta' parcajâ sakalè. Yah, lu apa? Kèra-kèra kan ta' towa dhâghâng apa ko'? Jhâ' ghulâ san la nanèng, ghuru, tacorok nyoso', lebbi, ghuru. Adâ', adâ', adâ'. Èdântè', adâ'. Jhân mon la pèssè, jhân sanèka, jhân. Mangkana satarètan nèka kar-tokar gara-gara. Jadi la. Serempak ajâwâb. Ghulâ ghi' ta' toman nemmonè, ta' onèng mè' kanto mè' nemmonè. Bân arapa ma' ta' nyapa satarètan? Bâji' ko' ka tang kaka ro. Arapa? Tahajjud bânnya'an bân engko'. Jâ, ta' tao ngèdhing. Mon pèssè, la. Alhamdulillah, kalangkong, nyè. Cocok, empiyan. Berarti empiyan adukung ka ghulâ. Ya, tapè jhâ' remmen. Iyâ, la, Din. Ghilâ tèghâl, empiyan dhâr soghiyâ. Kèng soghi èghâbây parjuwangan. Amin. Terakhir. Apa abit ini? Lebbi sajjhâm. Hah? Sajjhâm. 3 mennit iku. Ra'yatta sampèyan. Ra'yatta. Ra'yatta kèyaè. 3 mennit iku. Ta' langkong, yâ. Dhâddhi, mon panjhennengngan matoro' pèssè, makè ghi' bâdâ è kabâlâ tadâ', jhâ' ca'-ngoca'è, nèka ghulâ pidato sajjhâm, molaè 3 mennit, yâ. Dhâddhi, empiyan mon matoro' pèssè ka binè'an. Dhâddhi, makè matoro' sajuta bhâi kabâlâ, adâ' pèssèna. Ghi' bâdâ pèssèna, adâ'. Jhâ' ter-kobâter, ghâru makè ta' ngako, mangkèn ngako. Jhâ' ghulâ la pidato lè sajjhâm, pas 3 mennit. Èlang bârâmpa dhi' ghulâ ghânèka, Bu? Sapa ro ngoca' dhi' rèkana? Ente' bâ'ân apa sè èkamaksod, yu? Ma' ta' patè nyaman ka kopèng, ko'. 5 mennit cè' ceppet, ko'. Ko' ta' patè ser, jâ. Ongghu ta' ser, jâ, ko', rèya. Ghânèka bânnè abhânta pangajiân jârèya. Nah, teppa' ka bur-lebur neng arèya. Enjâ' mon bâ'ân, Buk. Ella ana' bâ'ân jhâ' ngèdingngaghi. Aro urusanna embu'en, rowa. Ella, ella, Din. Dhâggi' bâ'ân mon la andi' alè anyar. Aro berarti ollè 5 mennit. Du'a ghellâ'. Can ko' apa ghi' buru? 5 mennit sakejjhâ' iku. Pamèkkèr ghulâ, iyâ rowa berarti. Aduh, pèkkèr kan sè ghu cè' gendheng apa ko'? Sallallahu Muhammad. Lakar sapanèka ka' mon apidato ka binè'an. Pabânnya'an binè'an, dhâ' kadhâ' rèya la. Sè terakhir, orèng lambâ'. Lho, orèng lambâ' nèka jhâ' pon. Ta' langkong nyo'on sapora. Èmènta'aghi sapora bân malaèkat, èmènta'aghi sapora bân langngè', bhumè, malem, sèyang, malaèkat. Orèng lambâ'. Mangkana ta' langkong nyo'on sapora. Mon tapangghi sampèyan bân rèng lambâ', ta' langkong. Atorraghi. Rèng lambâ' nèka jhâ' bân-sorombân abhânta, ampo dhuli candhâk, ampo. Mustajab, ro. Mangkana rata-rata rèng wali ka'dinto lambâ'. Kan bâdâ kalimat kassa', "Ma jubila waliyullah illa 'ala sakha'i wa husnil khuluqi." Walina Allah nèka ta' dibentuk, kecuali kèng èbentuk kalabân duwâ' sifat. Sèttong, lambâ', duwâ', akhlakka bhâghus. Ghulâ ghellâ' katamoyan pottrana Kè Misra'i sè terkenal è Dâ' Lambâ'. Sè cè' mukasyafana kassa'. Orèng bânnya' acabis ka kèyaè, bânnya' acabis ka Kè Misra'i. Ghulâ ghellâ' atanya, jhâ' rèng, anu, abhâkta rombongan tello bis binè' ka compo', ghi' cè' lagghuna. Rabu pokol 2.30 dini hari ghellâ'. Ghu' bi' ghulâ neng è roma. Tan-tèntan ghellâ' jhâ' rèng Kè Ahmad nyamana pottrana, seppo-seppowan mangkèn sè bâdâ. Pas adhâbu, "Abba rè, Lè', lambâ' èko. Ta' tao jhâ' pèssè, Lè', arè kabbhi, langsung." Oh, ghulâ mèkkèr, "Oh, rèya berarti." Iyâ, mon cer'it. Tapè, mbok, malarat. Bâdâ buru maèn bâgi tanya'aghi. Bâdâ sè ta' atanya, pas langsung kesimpulan, "Dâ' orèngnga." Adâ' orèng. È Nurul Jadid Paiton Probolinggo, pengasuh kedua, pengasuh pertama ka'dinto muassis, Kiai Haji Zaini Abdul Mun'im. Pas èghântè sabâdâna beliau wafat, èghântè sareng almarhum Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini. Ka'dinto beliau disepakati oleh banyak ulama, beliau ini wali, walina Allah. Tapè mohon maaf, mohon maaf. Perbân man-nyamana morok, jhâ' pon. Lah nèka mon bâdâ pengemis kassa', toron, jhâ'. Toron, pengemis. Dhâddhi perbân nyamana morok, toron. Èyaterraghi can ka dâlem, èdhâ'ârin, paghi bherri' obâng. Sanèka nè. Mon ghulâ bân sampèyan ma' dâlâ èyaterraghi dâ' iyâ, yo. Dhu jhâ' kocèng èsempat. Ya, la dâteng polè, ya, dâteng polè rèya. Rè sè dâ' sarèn jhuko', kan sanèka, kan? Betul? Ya ampon, nah. Tapè, jhâ' terro kobâtèr. Mon neng è dhisa ka'dinto bâdâ orèng tapangghi bân rèng cerrè', ta' osa wet-rowet, ghuru asli manossa. Asli manossa. Anapa, mon? Karena Allah dhibi' sè adhâbu, "Wa kanal insanu qatura." Sakabbhiyânna manossa rè cerrè'. Aslina. Sifat dasarra manossa nèka aslina. Tapè nalèkana lambâ', ghuru pon la berarti la ta' patè manossa, ghuru. Bâk malaèkat. Mangkana pas dhâbuna, pas èmènta'aghi sawora bi' langngè' bân bhumè, sèyang bân malem bân malaèkat. Nèka, masyaallah. Alhamdulillah. Mandhâr bisa'a lambâ', amin. Ya, lambâ' kan ta' kodhu pèssè, bisa tenaga, bisa pamikiran. Enga' neng acara-acara, bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng tenaga, bâdâ sè nyombhâng bhânta. Mayu, mayu, sombhâng, sombhâng. Ghuru sè nyoro ta' nyombhâng. Sè ntanya'aghi bân ma' ta' nyombhâng. Engko' rèya motivator. Apa motivator? Tokang sothok. Bah, tokang sothok nèka kadhâng-kadhâng para rabu ollèna rajâ'ân bân sè ghun nyombhâng pèssè ghuru. Conto, bâdâ rèng angko è dhisa ka'dinto, èkatako'è orèng, "Lè, Pa', èntarè." "Wa' imtihan, Pak Kiai." "Hah? Nyombhâng?" Orèng tako' kabbhi nyombhâng, jhâ' nyombhâng, ra. Wassalam, ècapo' ghânèka. Madina ta' napa, tan. Mangkana ta' langkong. Kadhâng-kadhâng bâdâ bâ ngoca', "Aroma dhâddhi kèyaè, yâ, ikowa. Aroma dhâddhi kèyaè, yâ. Jhâ' lambâ' bângaseppona rowa bhâjingan." Iyâ, maghi bhâjingan, pola bângaseppona bhâjingan, tapè dhâddhi tabing dhâdhâna parjuwangan. Kan bâdâ dhâbuna sèra, Ibnu Katsir, "Al-barakatul lati tahullu 'alal abna takunu bi amalil aba." Dhâddhi barokah sè tèbâ ka ana' ka'dinto ghârâ-ghârâ amalla bângaseppo. Dhâddhi sadhâjâ ka'dinto ajunan sè pas mangkèn èghâressa ajunan dhâddhi toko, dhâddhi napa? Ka'dissa' bukan ollèna ajunan, bukan ollèna kita, tapi adalah ollèna tapana bângaseppo. Tapè sapanèka jhughân ca'èpon Ibnu Katsir, barokah sè terjadi ka eppa', ka bângaseppo sè la tadâ' omor, ajâriyâ sè pas tèngghi dârâjhât, kèng ghârâ-ghârâ du'ana ana'. Dhâddhi ana' ghânèka molja, kèng ghârâ-ghârâ tapa bân lakona eppa', bângaseppo, tapè jhughân bângaseppo bisa dhâddhi molja, kèng karna du'a ana' poto. Nèka nyamana simbiosis mutualisme. Saling melengkapi. Sè eppa' bân embu' nèka bhuto ka ana', sè embu' bân eppa' ka, sè ana' kènto bhuto tapana bângaseppo. Ya, nènta. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga banyak manfaatnya, semoga banyak barokahnya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah. Saka'dinto pamator, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.